Au moment où Jean-Michel Bazir lui a débouché les oreilles, le cheval à l'instant même qui commet la faute et qui va être disqualifié. Avec Céduzan Photo qui a toujours l'avantage et qui va tenter de filer au poteau. Céduzan Photo qui a toujours le meilleur dans cette épreuve et qui va tenter de filer au poteau. Mais attention, attention car on va tenter de venir l'attaquer. Céduzan Photo qui a toujours le meilleur dans cette épreuve. Céduzan Photo qui a le meilleur et qui va tenter de filer au poteau désormais dans la dernière ligne droite. Céduzan Photo qui semble très bien parti. Vagabond Dumas qui, excusez-moi, n'a pas commis la faute. Mais si, Vagabond Dumas qui est disqualifié. Beckman qui va tenter de bien finir. Avec toujours Céduzan Photo qui a l'avantage dans cette épreuve et qui semble filer vers le succès. Même si un avion finit